Сывӕллӕттимӕ раст ахастдзинӕдтӕ аразын, уыимӕ сын афойнадыл хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты реабилитацион дзӕбӕхгӕнӕн центры бындурыл дарддӕр ӕххӕст кӕнынц реабилитативон ӕххуыс. Фӕлтӕрдджын специалисттӕ кусынц ныййарджытимӕ сӕ сывӕллӕтты райрӕзт ӕмӕ социализацийы фарстаты фӕдыл. Ахӕм пункттӕ ӕдӕппӕтӕй республикӕйы ис ӕртынӕй фылдӕр. Лӕвар лӕггад райсӕн ис куыд центры, афтӕ дистанцион хуызы дӕр. Проект царды уадзынц национ проект образование-йы фӕлгӕты. Ныййарджытӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ ныййарджытӕ бирӕ фарстатӕ сӕм вӕййынц. Афтӕ зӕгъӕм, кӕрӕдзимӕ сывӕллӕттӕ иумӕ куыд вӕййынц, стӕй ныййарджытӕ сывӕллӕттимӕ куыд вӕййынц. Ӕрбацӕуынц махмӕ, кӕннод телефонӕй ӕрбадзурынц мӕ сын афтӕтӕ дзуаппытӕ дӕттӕм. Ацы ххуыс сӕ бон у райсын лӕвар. Ӕхца фидын нӕ хъӕуы, афтӕмӕй алыхуызон психологтӕ, логопедтӕ, дефектологтӕ сын ратдзысты дзуапп сӕ хъӕугӕ фарстаты.